Bene, abbiamo perso. Ho visto, 3 a 4. Ah, perché scusa, loro hanno fatto un po'... Peccato, sì, perché ho visto che siete andati fuori dai playoff. Sono fantastici. No, no, è duro anche perché il girone è tosto. Ciao, ciao, ciao. Non c'è tuo fratello stasera? Non l'ho visto. Ah, non c'è. Dai. Poi non c'è più neanche Alba, quindi non c'è più. Sì. Cioè, se non in place, noi abbiamo vinto ieri. Noi abbiamo vinto ieri bene. Andiamo avanti, andiamo avanti. Speriamo di continuare fino alla fine. Convinto che ce la fai. Sei andato? Una? Una, dai, così. Oh, l'ambiente, sono due. Vabbè, lascia così. Sì, Roby era sudato, ecco. E poi c'era l'altro, quello col figlio, come si chiama? Sì, ho capito chi dici.